yuko igejo muitongo unekole twasimure na Ndizi TV kubwatira na muno mubagani o Camel Park. Chando ya beire menge nyamusi oyo omoitongo kwaya eteira mange omoitongo amaliga kera lituko omoitongo kwaya eteira mange omoitongo kakire mbereya Ankyomboke buya omoitongo kwaya eteira mange omoitongo amaliga kera lituko omoitongo kwaya eteira mange omoitongo lakire mbereya Ankyomboke buya Molo, sigue, te van a comer. Molo, mamá. Injo karama. Injo karama na kubol. Inji kerema. Inji na kubol kerema agamwa. Mwagachire. That means you get the type one. Igamito. Mwagachire. Ayo baba. Injo korigima. Wono kumburi buna. Inji kwar ko. Nende ningogo to mombo. Gose ganka. Kwani nzega tinso getyo. Injo sekere. Mwagachire. Mwagachite kungwesone. Sengenju tutaga. Babe ngancho kwasitene mbere kinenge cyo kwanda nengi. Kiboro. Nje ukori nyomba minto. Kwani gatari minto arti utimbo atirete ngo nyomba nya sekere. Mama tigare kwa manganayo. Ndio karali bakabwe sekere. Sangani na mamu mino yumba kodege ntu mutanya kora. Ya, to weta. To weta. Mwende mora gache mubwete korara no na matoke. Twagatire rendi. Njena kingo kwacho sina bwene tukubanga mwawo. Twagatire rendi. Korate ko. Mende tiganda gotei. Aitwero oti gwetanirie myako rwete buo iko kwendo gambe buo niga igoko na nera mpaka bana soka no nyambo niga tiganga mba nyomba gati masako konyora gotache wao baka bwesi ekerete kurum amaliyo kwaleta nyomba ga ochakubekera mama nzina ni ngomoro na kubona amaliyo kwaleta nzina ni ngomoro ndege tongerese maji nyetali sabo kango na gokoraya nanu uchakukole ndeko kongenta otete kongenta ngokongenta otinde kecho omarebyo yo na gotebi ndeko kongenta omarebi tikwanya kongora kwanya kondusi loki inki kwako rike nyomba ga sekere bono kero na gotebi okore kibono ndebye kiko amali yako kwa tindi go gote ikora bono kerio go kwabeka mbolere go sensa nyomba esikware inze nani ngomoro na kuboli inki kwaro koro sekere te minto nyomba korume minto go setseito minto nyomba seno utakaya seno igora watite baba to masako cha kwenena rugwete ngoko pungusa makali kitema nje na gote narigere irigutia tinti amakali ngonya pungusa baba na miamiri ayena atari kwere mabere ira nende yara tesali koro chete skuru aye skuru nje to manyete na gote tu no bo mwenye ngo ina barua ko kumba saisi jalewa ina barua ko kwanya kongo na sawa Akina maitenga nyanja mana agenda na ndachikonde turbusuku.
Inasore tinyanja makuru akimanyete nga igakugenda gali ebwate buja aro sie family amenya no murembe Indio mole mama ibwate buya. Yani utebo mole bibonsi bibono nkubutigari agende ibwate buya. Metege ndole nkona metege ndole nyugwete bobe. Nyugwete kandi ngwetenga nyenkoro yana yatwalire lyote. Ayuka ngwe mama. Ya? Kesi nayo ruto mwana ugo. Ekaro kumutuma kuchigana ndi komete buja no mole. Kwa mutomiro chire. Ngi kwa maya ujokora se familia. Ano mete ngambe kinale ngarete muna tumuna kumurusia. Mete gana rojenga igendo kyalenge bad influence. Mete karoranga ki change of environment na bekogera umonta change. Ikine kikyalenga sebirengere biani. Na rengerete ngakinko kako change environment na bokonyoranga o change igali umete obere bisi kumugira bari mugondo mete kantu kwa ne mugondo tukore. Nkabuga munako genda gali nkobuge nani getichangera orako buruga nonye ibintu mbiro orako koraiga koraiga elinde lya change na maite ngayo nsina ningu chali gokolekana Lakini nomete mama ge kwari kumukazira. Pono chira asiare freedom. Atabu adiyo mwabopi. Ya? Ndio tubona ndebi na kyari. ngane yanchandiro moyo mpaka tinda iri nabo kirenkorengere nakibono ngokora. Na habari lenga kientambe sana. Pira korora wa ibuli bandi. Na chandi kremi yake mingi. Na itira makomo. Na kiyare kuba buyama ngana ya yanko andete. Ebe nga nimba tu mwana uminto. Ulinda umera nemere. Mtu alibirengere lirimo. Toenda namo. Egere tokonyo muchitu. Naitira mangere kini kusanyora nyamusi asomo ubudima bwane. Na asomo chitu na okire sana. Singe kitagwa timangana na muntu. Na saise kwa nkonyiga nyamusi atwale nkorengia tokonya ne kiriye kekera atoke tosike moto ubudima bwako yawe. Kwa ko tinkwebe yanko ya no sana asandusi. Naitira mangera kini tinkweba nko ya no sandupi. Oh yes konye tu manye ne direction ya sai ne direction imanya sindochi yani anko ya na sandari wanchache egere motebi no moyo motebi angire bakali singi joginko gendo na itiri anko oge egere manyenga nimbato monto gonko to benere tukwane ne ankeli yani tolde gusumba banga tirogore na itira mange kuwatre na wewe anko ya no sana no pia sana korango nyoso mugwani ande nere bye kambwate matumani anko tago cha sando mayore wono atizi kinakubanye na butira almost 3 hours. Anko. Okay. Dimuro. Ada niko kanya almost 3 hours. Okay. Nikuwe karanse ya tata. Naro sire. Bantu bako gajirima. Naro sire. Yani nakonyira 2 hours match 3 hours. Pole nara enda matensa. Najikura ligire mata ali mugondo. Okay. Nikuwe karanse muka ki. Ngoyo ko gajiri ya tata dimuro. Ai. Watakire gonso nyandoche. Otherwise, this certificate chesa book. Okoli hibuna njo chikara. Achikonywera mara.
ako kacheru chi certificate no mwana nero ntebe tinsiriginga kiata ngo sabera mama mwe buna mwata kagacha ako gotomo chikori bari skuru bachete na mama mino sabe mama na ero muibori yo gachite ngikoira mama ninse mukae wasoboke room ya mama kwachikobeke bintu kwakobeka wakora ti certificate chisa nteto go ikakumbeke rote mino kuruta to mino te mukae ochayo chisabo ochagira mama mino ondeta yo kongo sana iwete sawa no iwete jona onde tindi kogosu ande yango taire tindi kogoswa mucho nje kokwana kurbani nje ngokwana ero none musantara wawantebe komoira nini ndaisa ngo tutaona kati ya Nyaboke na Nyanza anda tango chare kwa mangana ayu tutaona ngutara ngosa angose makayache ayeto manyeti nje nchotara soma nje ntotara soma turanyora bachiro mucheba kweresa baba Nyaboke ningo tori saboke Nyaboke ningo na babi tori saboke imokirio bongo saboke na Nyanza imokirio asanya ncharo makobe no mento musubati onyorete nde woye na kemuma no igwete kemuma ngwalende na mama kemuma ina re nchebon tigantire kemuma ina naye ngayatire mukaya ayoko tindara korana naye ngatioka gando kontiga ndora korana naye lakini no manyete nje ntotara no manyete korana naye ndora korana naye sawa timate kyo mosko yako riminto nyumba atineche certificate yako rigeciekerete are room ya mama boli kai ngakiwate na gesi kiana iga kwa bwata makere mboko ngukibwara i tumaitia mangana nale ngusolfuga yendo ngirkyanga chiriga kai njengo kateita ndaye taguchi abo na mare kumanya lakibona onte yosuke tatanga tere bakura boli kigenderete ingi kiagendera utaka koso nyumba Nyumba gani koso. no kyo bwarta koso nyumba kutindi koraswa ingi kia na nyore nyanja mesiekerete nyumba aga ngane certificate yako ri ngakya kucha kwesiekerera nyumba matai nyanja moyo yo mo mwana yo chapu wangu iga mokamu nyanja moyo ai siekereta usinaro ikasingo kwanira kuchapa ngiara kwa nyumba certificate yako ri certificate Omoitongo